daginn. Þetta er fallegur dagur. Hér í Róm. Dagur. Þetta voru að gefa mig hrökkmerki. Halló að dónaskapur þetta. Ég þarf að reynda þessu mynd. En í dag miðvikudagurinn 18. apríl. Ég staddur áður svæði hér í Róm. Hér sjáum við mjög fallega brunn. Við veitum ekki hvað hann heitir. Læsilegar byggingar hérna út allt í þessari borg. Það vantar ekki. Þarna sjáum við kirkjuna, Maríu kirkju, eitthvað svo leiðis heitir hún. Það við erum svona að kíkja hann aðeins inn. Skoða þennan brunn hérna betur. Skemmtilegur. Þetta að renna yfir aftur. Ég veit ekki hvernig þetta kemur út. Mitt upp í sólina. Ó, já, já. Það vil ekki reynilega ekki láta mynda sig hér. Og hér eru